Pemerintah Kota Banjarmasin akan menaikkan status Kota Seribu Sungai ini menjadi siaga darurat bencana banjir lantaran melihat kondisi alam nang belakangan ini terjadi di Banjarmasin. Antisipasi mencegah terjadinya banjir pun terus dilakukan dengan melakukan pembersihan saluran drainase wan pengerukan sungai oleh instansi terkait bersama bubuhan Satgas Normalisasi Sungai. Pemerintah Kota Banjarmasin akan menaikkan status Kota Seribu Sungai ini menjadi siaga darurat bencana banjir. Munculnya keputusan tersebut lantaran melihat kondisi alam nang belakangan terjadi di Provinsi Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin. Sementara itu, antisipasi untuk mencegah terjadinya banjir terus dilakukan pemerintah kota dengan melakukan pembersihan saluran drainase wan pengerukan sungai nang dilakukan oleh instansi terkait bersama bubuhan Satgas Normalisasi Sungai. Sehingga musibah banjir nang pernah terjadi pada awal tahun 2021 lalu kada terulang lagi. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 17 November 2021. Menurut Ibnu Sina, Satgas Normalisasi Sungai memperbaiki drainase-drainase nang tersumbat di beberapa titik rawan terjadinya calap wan banjir. Sementara ini kan proses pengerjaan drainase, pengerukan sungai, ya, normalisasi sungai ini kan terus berjalan. Berjalan. Hanya kita amati lah, mudah-mudahan kalaupun kejadian seperti yang, ya, semoga tidak seperti yang kemarin, mudah-mudahan tidak separah yang awal tahun lalu. Karena sudah kita ambil beberapa tindakan untuk kemudian normalisasi sungai. Statusnya itu mulai hari ini, Pak? Atau sampai kapan? Surat resminya belum. Tadi dia baru lapor. Apakah nanti sejak saya tanda tangani, suratnya silahkan dibuat. Mungkin draftnya dulu, dikonsep, apakah besok saya tanda tangani. Sungai di Banjarmasin dalam beberapa hari ini terjadi pasang dalam, sehingga maulah calap kawasan pemukiman nang berdekatan dengan laut atau muara sungai, khususnya nang berada di wilayah barat wan selatan.